Police lihambe li-instruct abantu beyitolo libatshela ukuthi akuvalwe. Ngaleso sikhathi besingaqala nalokuqala uclean. So ibisisididisa ke lento leyo ukuthi umuntu womthetho umtshela kanjani umuntu ocomplyayo ukuthi akavale operate. So sisadidisekile njengamanje sifuna ukuthi senze follow up sithole ukuthi lolu daba lihamba kanjani. Kodwa lokho nje akusho kukodwa ukuthi okusho ukuthi izitolo eziningi la ayicomply nomthetho ngoba phela okweni kubukeke ngathi noma nifikile esitolo niyanifuna amaphepha aqondile ukuthi bayacomply yini nomthetho wase South Africa. Mabezovala izitolo kungekho kulwa enikwenzayo kodwa nifuna amaphepha akuchaza ukuthi mhlambe izitolo ezila mhlambe questionable. Ake ngithi nje ngiyabonga mangibuza wena lo mbuzo ngoba angifuni kuphume kumina. Kodwa mawubuka ngehlo lomuntu omdala ungabuki ngehlo lengane kuyacaca ukuthi khona okurongo okwenzakalayo la. Because thina la sizocleana sichazile even before sifike la ukuthi thina sizokwenza i-cleaning up campaign ezwisisi siphethe plastic la in terms of health and safety siphethe na i-mask na ama-gloves sizocleana thina senza i-cleaning campaign. So kuyathusa ke mangabe ubona abantu begijima bevala izitolo ngokuthi bona bayasazi ukuthi i-organization yethu idila nani, idila nabantu abangacomply specifically ama-immigrants angacomply. So kuyisign lokho ukuthi no labantu abagcwele la abacomply. So siyacala ku-enforcement ukuthi mangabe sifika sizongqongqoza eminyangweni yawo ukuthi no bafowethu asisukumeni sibambisane sikline iTheku sikline iDurban CBD besivulele iminyango sibuye sizocleana la ngoba njengamanje ngisho ingane encane iyabona ukuthi khona ukushaya amanzi la. Sicolisa amaphoyisa ke asivulele iminyango masingqongqoza sikline iDurban CBD sibone ukuthi labantu bavaliswa yini laba efihlayo la. Thank you mfowethu. Sesivala ngani yakwethu mhlawumbe icampaign esizoyibona iqhubeka the whole week kwenzakala ngisathu sibe no sisazoba khona njengoba bevalile kushuthi abazukusebenza isonto lonke ngoba sizoba khona eThekwini kuyoze kuphela isonto. Uma ukuthi bona baqondile bazoyivula itolo basebenza asinankinga thina asili nomuntu ocomplyayo emthethweni la eSouth Africa. Esikufuna nje ukuthi umuntu ongaphakathi aqashe iSouth African futhi naye abe nemvumo yokuthi abe la avula ibhizinisi. Kunjalo ke bayazi imithetho efanele indawo efanele baye kuzo ukuze babe nelento. So asuki sizoba khona kuyoze kuphela isonto sila.